Witajcie! Obiecywałem Wam, że na moim kanale pojawią się nowości i pojawiają się nowości nie tylko marek znanych z mojego kanału, ale też i nowe marki. Jedną z takich marek przedstawię Wam dzisiaj i jest to Cherry. Jeśli ta nazwa Wam coś mówi, to chodzi dokładnie o producenta znanych przełączników mechanicznych do klawiatur. Natomiast ten właśnie producent w ofercie ma także własnej produkcji klawiatury mechaniczne i inny sprzęt dla graczy. I dzisiaj zobaczycie jedną z takich klawiatur. Będzie to model MX Board 8.0 RGB. Jeśli chodzi o ofertę tej marki, to klawiatura z takiej górnej półki. Zobaczcie dzisiaj, co potrafi, jak jest wykonana, jakie ma funkcje. Będą tak zalety, jak i wady. Ceny tej klawiatury macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i niesamowita nowość na moim kanale, klawiatura marki Cherry MX Board 8.0 RGB. Główne opakowanie jest takie dość tajemnicze. Po boku mamy troszkę informacji i mamy tutaj najwyższej jakości materiały, mówiąc w skrócie 1,50 m przewodu, aluminiową obudowę klawiatury. Tak więc tak wygląda zewnętrzny kartonik, a co jest w środku? A w środku mamy to. Czyli taką ciekawą walizeczkę. I walizeczka częściowo wykonana jest też z metalu, częściowo z plastiku. Jest rączka. Otwieramy. Cyk. No i proszę bardzo, tak właśnie komfortowo podróżuje nasza klawiatura MX Board 8.0 RGB. Tak więc na pewno jest to bezpieczny system przechowywania lub po prostu zabrania jej ze sobą w podróż. I w zestawie jest jeszcze instrukcja obsługi. Mamy opisane skróty klawiaturowe. Jest też opis software'u. Jako że jest to wersja RGB, oczywiście możemy zmienić sobie kolory, ale to zobaczycie wszystko za chwilę. Tak więc samo opakowanie robi duże wow. Natomiast przyjrzyjmy się klawiaturze po kolei. Mamy przewód, który jest zakotwiczony na stałe. Wychodzi on z jednej strony. 1,50 m no mógłby być troszeczkę dłuższy. No i mamy tutaj gumową izolację. Nie mamy takiego gamingowego, nylonowego oplotu. Jest bardzo ładnie wykonany wtyk USB. No i mamy klawiaturę typu TKL, czyli turniejową. Jest dość masywna. Układ klawisza wygląda właśnie tak. Tutaj taki element podwyższający, sporo elementów metalowych faktycznie. Od spodu klawiatura wygląda tak. Mamy tutaj dwa gumowe stopery na dole, dwie takie gumki na górze i mamy coś takiego. I mamy tutaj możliwość regulacji wysokości klawiatury poprzez podniesienie tego elementu. Natomiast tutaj to już jest typowo metalowe, więc jak macie sam blat, no to trzeba uważać, żeby na przykład nie powstały jakieś rysy. Fajnie to co prawda podwyższa tą klawiaturę, ale dość niewygodnie się to w ogóle wyjmuje. Jak już uda się wyjąć, to możemy to sobie regulować w takim właśnie zakresie, że albo tak do końca rozłożone. Mamy dwie wersje podwyższenia, takie średnie albo takie wysokie uniesienie klawiatury. Natomiast jak to sobie złożymy, to tak no dość ciężko się to podnosi. Trzeba tutaj troszkę siły użyć, po prostu chwycić sobie gdzieś tutaj i przekręcić. OK. Standardowe podwyższenia w klawiaturach no jednak dużo lżej się rozkłada. Natomiast OK, jakiś tam system mamy, jakoś to działa. Jeśli chodzi o czcionkę, no to jest taka dość klasyczna. Mamy układ US, czyli dwa długie shifty, długi backspace, ale za to mały enter. Jest też logo Cherry i tą wersję mamy na przełącznikach typu Brown. Tak to wygląda z bliska. Te nakładki wyglądają tak, są lekko chropowate i wyprofilowane. I co do stabilizatorów, to są one plastikowe. Jak widzicie, mam tutaj metalowy front klawiatury. Ogólnie cała klawiatura praktycznie jest wykonana z metalu, więc faktycznie jakość materiałów jest tutaj na bardzo wysokim poziomie. I mamy tutaj także też przeróżne klawisze multimedialne pokrywane. Natomiast zobaczmy, co się stanie, jak ją podłączę. Taka ciekawostka, wisienka na wtyku USB zaczyna też świecić wtedy. I używają nam wtedy diody. Przez same klawisze światło nie przechodzi. Jak widzicie, bardziej jest to taka funkcja podświetlenia tego wnętrza. Jeśli chodzi o ofertę marki, to wygląda to całkiem interesująco, ponieważ klawiatur mamy naprawdę sporo. I prezentowana dzisiaj klawiatura dostępna jest tak w wersji czarnej, jak i w wersji białej. I taka ciekawostka, dostępne są takie nakładki, jak widzicie u mnie, czyli oznaczenia są standardowo na górze nakładki, natomiast można też kupić wersję z nakładkami, gdzie od góry nakładki są na przykład całe czarne, a oznaczenia są właśnie tutaj, jak widzicie. Jeśli chodzi o dostępne przełączniki, to ja mam tutaj Cherry MX Brown, dostępne są także Cherry MX Red. Warto też wspomnieć, jeśli chodzi o markę Cherry, że jest to producent, który stawia nie tylko na wysoką jakość materiałów, ale także na to, żeby te materiały były przyjazne środowisku i nie używa do produkcji swojej klawiatury żadnych toksycznych substancji. Co prawda same klawiatury składane są w Chinach, natomiast przełączniki Cherry produkowane są w Niemczech.
No i klawiatura przed nami. Diody pokażę Wam za chwilkę przy zmniejszonym oświetleniu. Na początek zróbmy sobie test anti-ghostingu. Zobaczcie, mamy Full Enkey Rollover, czyli możliwość wciśnięcia nieograniczonej ilości kombinacji jednocześnie. I sama reakcja klawisza jest też bardzo szybka, czyli tak jak to powinno być w dobrej klasy klawiaturze mechanicznej. No i mamy do tego też software, gdzie mamy ustawienia klawiatury i możemy sobie ustawić częstotliwość próbkowania od 125 do 1000 Hz oraz mamy wyłączone diody i 4 poziomy: niski, średni, wysoki i full. I mam wrażenie, że przy ustawieniu full tego software'u klawiatura świeci odrobinkę, dosłownie odrobinkę jaśniej. Natomiast tak czy tak te diody mają być bardziej taką ozdobą, a nie czymś takim, co w ciemnym pokoju będzie raziło po oczach. Możemy sobie to zmniejszyć, nawet gdyby było za jasno. Natomiast jako, że mamy pełne nakładki, są tu wypalone laserem oznaczenia, ale nie na wylot, światło nie przebija się poprzez nakładki i też specyficzne umiejscowienie diody sprawia, że te LEDy są takie bardziej ozdobne. Ale to jest zamierzony efekt. Tutaj po prostu tak to ma być. Oczywiście jednym osobom może się to podobać, innym nie. Jeśli ktoś potrzebuje klawiaturę, która rozświetli cały pokój, też takie klawiatury spokojnie znajdziecie. Tutaj jest w ten sposób, a nie inny. Mamy także zakładkę User Keys, gdzie możemy stworzyć sobie różne profile i na przykład pod jakiś wybrany klawisz dodać sobie czy jakieś makro, czy jakąś kombinację do wyboru. Mamy tutaj makra, wpisywanie tekstu, mapowanie przycisków i funkcje multimedialne. No i zakładka Lighting, która jest najbardziej rozbudowana. Mamy kilka efektów i myślę, że będziecie z tego ujęcia dość dobrze widzieli te efekty. Zaczynając od pierwszego mamy efekt Wave, który wygląda właśnie tak. Jest to taka fala, która może być w wybranym kolorze, albo zaznaczamy sobie Random Colors i wtedy będzie to bardziej takie RGB. Natomiast za każdym razem trzeba kliknąć Apply. Nie mamy po prostu możliwości zapisu tego w locie przez samo kliknięcie. I mamy też wybór prędkości. Można sobie to znacznie spowolnić, żeby ten efekt był taki bardziej leniwy. Następnie mamy breathing i tak samo możemy wybrać prędkość, kolor pojedynczy albo RGB. Klikamy i przełącza się to szybko, ale trzeba za każdym razem to Apply sobie kliknąć. No i właśnie tak wygląda breathing, czyli z przygasaniem. Następnie mamy efekt Curve. Tak to właśnie wygląda. Radiation. Kolejny efekt, który jest efektem reaktywnym. Jest to liniowe. Single Key. Kolejny efekt reaktywny, gdzie zapala się dioda pod wciśniętym klawiszem. I długość utrzymywania się efektu zależy też od ustawienia tego suwaczka. Mamy efekt Spectrum, który wygląda tak. Jest to takie płynne przenikanie się kolorów po sobie, czyli już bez przygasania, bez takiego oddychania. Efekt Rolling wygląda tak. Mamy RGB, które podróżuje z góry na dół. Efekt Scan. To jest coś takiego. Od lewej do prawej odbija się i wraca. Ripples. To mamy kolejny efekt reaktywny. Te wszystkie efekty znamy też z innych klawiatur, bo we wszystkich to praktycznie wygląda podobnie. Efekt Static, czyli standardowe, stałe światło. Wybieramy sobie jakiś kolor, cyk i mamy w pełni podświetlone. Natomiast jak widzicie, oznaczają się klawisze funkcyjne, czyli klawisz Windows i klawisz obok FN-u. Niezależnie jaki kolor sobie wybierzemy, to też jest tutaj zamierzony cel. Na przykład damy sobie na jakiś taki kolorek, zapisujemy, no i widzicie, te cały czas świecą na czerwono. I mamy zakładkę Custom, gdzie możemy sami zdecydować. Jak widzicie, ikonka zamienia się w pędzelek i weźmy sobie na przykład jakąś czerwień, OK. I zamalujemy sobie na przykład tą sekcję na czerwono. Weźmiemy inny kolor i na przykład taką sekcję tak damy i jeszcze coś tutaj sobie zmalujemy. O, może coś takiego. Powiedzmy, że jest jakaś gra i używamy sobie tych klawiszy i te chcemy mieć bardziej widoczne. Zapisujemy i proszę bardzo, mamy te nasze wybrane klawisze, no delikatnie, bo delikatnie, ale jednak doświetlone. Mamy też przycisk Cancel. Jak już sobie naprawdę totalnie wszystko przygasimy, tylko tutaj monitor daje trochę światła, no to mniej więcej wygląda to tak. W ciemnościach te przestrzenie dookoła są dość dobrze doświetlone, natomiast same oznaczenia na klawiszach jednak, jak widzicie, są dość ciemne. Bardziej widać ten efekt ozdobny niż efekt praktyczny.
Dlatego w tym przypadku jakaś taka niewielka lampka biurkowa na pewno by się przydała, jeśli musicie patrzeć na klawiaturę w trakcie pisania czy grania. Jeśli nie musicie, no to oczywiście nie jest to żaden problem. Tak więc software mamy, taki dość prosty w obsłudze, dość podstawowy, ale jest. No dobrze, kilka słów podsumowania ode mnie. Klawiatura generalnie jest ciekawa, wykonana z bardzo dobrej jakości materiałów i funkcjonalna. Natomiast jak mówiłem w trakcie filmu, nie wszystko tutaj do końca przypadło mi osobiście do gustu. Jestem ciekaw, czy też podzielicie moje zdanie. Tak więc marka legendarna, ale do tego wszystkiego jeszcze cena klawiatury, która jest po prostu zaporowa. Na chwilę obecną myślę, że niewielu graczy będzie w stanie sobie na tą klawiaturę po prostu pozwolić. No i tyle. Jeśli byście chcieli sprawdzić jej aktualne ceny, to są linki w opisie filmu, także są inne ciekawe rzeczy, więc sobie zajrzyjcie. Jeśli byście jednak szukali innej klawiatury mechanicznej, to na moim kanale playlista z recenzjami klawiatur, jest tam ich kilkaset, więc warto zajrzeć, na pewno coś znajdziecie dla siebie. No i jeśli ten film Wam się spodobał, chcielibyście jakoś wesprzeć mój kanał, to najlepszym sposobem będzie zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami. Tak więc kliknęliście w tej chwili subskrybuj, to dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam też wszystkich moich stałych widzów i na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.